Fofoga ma maimoa le lipoti a le maketi i se vaaiga i seleselega o galuega a le aufaifaatoaga, atinae ma pisinisi laiti, meataulima, taumafa mata ma isi auaunaga eseese ua tapu faatasi i le maketi i Fugalei. O lo o galulue soosoo tauauai ma le Ofisa o Taui mo Faalavelave Tutupu Faafuasei. Faafofoga le siufofoga o Samoa, le 2AP ma maimoa i ana itulau le Facebook ma le YouTube i taeao o Aso Lulu, Aso Faraile ma le Aso Toonai. Le ripoti a le maketi i Fugalei. Ia, faatalofa atu ma faafeiloai atu le maleifua mai o le tatou atunuu i fanuga lelei, paia maualuga o Samoa, lenei taeao fou o le Aso Toonai, lea foi ua tatou feiloai aua le tuuina atu o le tatou lipoti masani mai le maketi lenei i Fugalei. Matagofie, ia ua tau vaaia foi le tau susulu mai o ave o le la, ou te iloa foi o se laolao ma se tau matagofie. Ia, o le a tatou fetaiai, faagasolo ai foi ma faamama avega tapenaga o le faaiuga o lenei vaiaso. Ae o lea ua amata atu le tatou polokalame, ia ma le tatou lipoti i le pito i tua, le vaega lea e tele ina faatau ai fafie, popo, ia ma nisi o vaega. Lea foi la e maua ai ma le avoka tele lea. Manaia, mai le afioaga o Leauvaa, se tasi o aiga ia o lea e i ai le latou poloka, maua ai le niu, niu malulu, ia i le pito lea i tua o le tatou maketi, ia faasolosolo ai foi i le atu ai o, ia ma agai atu ai i le vaega o lo o tele ai le meamata. Ia, tonu lava le ogatotonu o le maketi i le pito i tua, ia lea ua leva ona tatala ia le tele o poloka, ia aua e pei ona silafia o lea ua 24 itula le tatou maketi. Ia, o nisi lava foi o vaega ua usupo mai ai lo tatou atunuu. Ia, maimoa mai, maua le kapisi lapotopoto, faasolo atu na maua atu ai le pepa saga, le pepa lena soko, sorry, o soko, tama lea manaia le falai ai le elegi i le Aso Sa, soko, lapoa lelei le avoka maukeni, maua le fai palagi, fai misiluki, fai pula, ia, o le tele lava o vaega masani, le uu Samoa. I le fai misiluki. Manaia foi le tilotilo atu i nai tamaitai o la ua tapena ia latou le folaina o latou poloka, ia aemaise o le tele o le esi, vaega o fualaau aina, maua le tipolo, o le uu Samoa, maukeni. O le tele o uso poloka lea e faapulou, vaeatu le faafofoga mai ma le maimoa mai a le atunuu, ia, i le uiga foi lele e le i usu mai le toatele o le faipisinisi, ia, ma i latou foi o lea e onaina le tele foi o nisi o poloka o lea e faapulou, nisi na poloka, maua le tipolo, esi, faipula, Isaraelu. Lea lava ua tatou faasolosolo atu ai i luma i o, fai misiluki, fai pulkamu, fai palani, fai pula, fusipi, maukeni, maua uma le tele o vaega, tele lava o vaega, ia lea ua matua faatumulia ai nisi o poloka, ia ma laulau, ia aua tapenaga ma faatauga a lo tatou atunuu mo lenei foi Aso Toonai. Lea foi lou agai mai, ia ma tulituli mai le taimi lenei o le taeao o lea e tau gaogao, aua e masalo toeitiiti foi pisi mai le atunuu. Vaavaai atu la i luma i o, ia la ua fola mai le tele o fai aemaise o le tatou atunuu, le aufaifaatoaga, le isi vaega pito i tua, ia o le tatou maketi e tele ina fola ai foi ia nisi o vaega o tautalo. Tele le fai misiluki, o i la lea e tele ina sau ai le fai misiluki, ua leva ona usu mai. Ah, ua leva, ma mai o kia le afa o le lima. Taunuu mai i afa o le lima. Ok. Mea sili lava manuia. Kākā E tele lava nai seleni o lea e maua i le fai. Ah, tele lava nai tupe e maua mo ai ai. Ok, faafetai lava. Manuia faatau. Ia na, laulau na ma le poloka lea e tele ai le fai misiluki. Le isi poloka tele lea $5 le tipolo. Vaega eseese. Ia le poloka tele lenei. O le ua foi ua tapena mai le kapisi. Maua le ato malala. Ah, tama lea sa o le popo, tele na fai ai auli foi i aso ia ailoga toe maua. Ia, a o lea foi e pini e le isi toatele e faaauau ai mo mea o gaumi malala, ia ma vaega uma e manaomia ai foi le malala. Faipula, ia, ma o lea la ua tatou agai mai i le vaega foi o Meamata. O a foi le maimoa mai ma le silasila mai a le atunuu, tele le tautalo, aemaise talo uli ia tama uli. Ia, fiu e faaaoga le tautalo, talo mumu, talo paepae, talo tama laitiiti foi le mo mea o uli. Ia, o tama mapo lava ia pei ona fai mai ai le toatele. Faasolo mai i lea ua agai mai e le isi tala i sisifo o le maketi. Tele na fola ai le tele o tatou meamata, fai Samoa, fai palagi, tele le au fai fai paka, toe faasolo atu le tele o le tautalo, maua le talo paepae, $20 le tau o le tautalo lea i ai. Uma foi o le faatulaga nisi o tagatalo masalo e le i oo mai le loli. Tama ia ua uma ona faatonu. Tasi o molimau o lea e atagia ai o lo o tele pea ia le taumafa, ia ma o lo o malolosi foi le au galulue o le atunuu. Tapenaina ia le vaega latou e galue ia laueleele, tele le ulu, ato ulu o lo o agai atu i totonu, ia aemaise foi le tele o tautalo. Ato koko 40 na e pii mai ai le ato koko, alu ma le pau, manaia lena e te le toe masalosalo, pe se koko mago, pe se koko maka, maua le kamukoga, tagatalo, uma foi ona tapena, ia ma faatali le loli e tuu ai i luga. Sau mo le ato esi, ato popo, ato ulu, maua le ufi palai maoi, ia ma le tele o le talo na e fola mai, ta tele foi o tapena e eseese uma ituaiga talo, ona o le isi talo tele i lale mo le talo saito. Le isi foi talo e tele ina tuu i lalo e le tatou atunuu le tiapula o le talo saito, talo mumu, lapopoa manaia tautalo. Ia lena, faasolo mai lava i le tele o aufai. Ia, vaai atu le saini alii, a, pei o le pito lea o le maketi o sau a tuu ia ma, a, e le mafai ona paka se taavale. Ia, a manaia foi lele, lea lava e tausia e le tatou atunuu fegasoloai, a, ato koko, talo, kamu, manaia le tautalo. Tele le tautalo, ia, ma talo ua tuutaga o lea e faatali ia le tulaga e lau i ai. Ia, mo i latou foi sa masani ona faatonuina le tele o tautalo. Tautalo matagofie, tautalo lelei lapopoa, maua $20 ato ulu. Ia, ma le isi lava lea vaega o lea e molimauina tele le tagatalo. A, e foi e te sau mai tai o i, o uma o le saumia uma tagatalo. Na e fue e le isi tagatalo lale. Ia na, le isi uta tele lea le tulimanu pito i sisifo le pito i luma o le maketi. Lea ua tatou oo mai ai maua le ufi. Ufi palai maoi aoga mo le faalifu. Tele le talo paepae lea, talo mumu, faamasiga. Manaia tautalo lelei, saunia lelei. Pe sau ai le uka talo telega. Siumu a. Ia, le isi vaega tele na o le atunuu le au galulue ma le afioaga o Siumu. Ia mai le aiga Sa Asomua. Tai mauia faatauga maua le ato popo. Tele le popo. Talo malo. Talo mumu, talo lapoa, ia o le pito i luma lea o le tatou maketi. Maua le aufai na aufai kalima. A, na ua maua atu e le tatou polokalame. maua le popo. Ia, o le pito atoa lea i luma lea ua agai atu ai le tatou asiasiga aemaise o le tuuina atu ai o le tatou lipoti i le molimau mai a le tatou atunuu. Ia, malo i le au galulue, malo i le aufaifaatoaga, ia, o lo o mau ai pea lo tatou atunuu i le tele o taumafa, tele vaega eseese ua saunia, ia, i latou e galulue i le vao i aso uma, ia o lena ua maimoa mai ma silasila mai. Leai se mea e le o maua, leai se ituaiga talo e le o maua, leai foi se ituaiga tautalo e le maua. Ia, masalo o lea ua toe agai atu i totonu le tatou lipoti. Tuliloa atu ai foi nisi o poloka lea ua faatu mulia i le tele foi o vaega, kapisi vai, kapisi lapotopoto, maua le Isaraelu, ia na ipu vi, na mo le salati vi, pala, ituaiga vaega eseese. Ae maimoa mai ai lo tatou atunuu i luga o poloka, ia po o luga o laulau. Maua foi le ituaiga esi lea, e se esi mai Solomona, ia le esi lea manaia le tele. Le isi vaega tele lea o le tatou maketi i le ogatotonu. Ia, o lo o sau ai lava ia le tele foi o tatou polokalame, maua le kapisi vai, pepa aniani, saina, pepa agiagi, enaena, koko malu, kaloti, kapisi, Isaraelu. Ioe, ua le iloa le ituaiga faamatala e faamatala ai le fau a le a. Ioe, malo le au galulue. Lea la e tele i tama lea o kapisi. Kapisi lava poto, $4, $5. Taui lelei ma lau seleni ma lau faasoa. Ituaiga kapisi, ia, kapisi saina, kapisi vai, maua le kukama, o le pepa pi, pepa kaloti, pepa tamato, maua foi le kama lea o le fiu, $5 le fiu, pepa aniani, pepa aniani saina, ia, maua foi le koka malu, pepa lopa, ia, Ailoga o koe matua i se isi kama lea, a, ia, lea lava e maua. Lopa, ia po o le pepa lopa. Tasi o poloka lena a le fau o le maukeni. Lea ua tatou i le ogatotonu lea o le maketi. Maua foi ia mea o paelo. E i ai nisi o manaoga foi lele o le atunuu e faatau le paelo e faaputu ai le suavai. Ia, na e tele le paelo i nisi o vaega o le tatou maketi. Maua le ogatotonu. Ia, lea ua faasolo atu i le ogatotonu. Ia, lea la ua tatou i i le maimoa mai a le tatou atunuu i le tatou lipoti. Ia, foi, o le pate lea o le kirikiti Samoa. Tama lea pei e fai mai le isi po o le fau ia po o le a le laau lea e ta ai. Leaga lea e le o i ia. Vaavaai, o lea lava e maua. Leaga tasi lea o taaloga o lea ua toe agai i ai le tatou Malo e toe fai taamilosaga kirikiti, tolo, pepa koko, mago, tolo atu i ulafala, ulafala enaena, mumu, ia, ma vaega uma e fesoasoani tele aemaise o le tatou atunuu e agai mai fafo ma atunuu mamao. Tele le ie Samoa, $20 le ie Samoa, ia, ma so o se teuga, tautaliga, ia, o vaega foi ia e valivali, fiafia i ai le itupa malosi. Ia, maua ma vaega ia o meataulima Samoa. Hoi, malo, Kaufusi. Ia, o le tele lava isi o vaega, a manaia o lea ua tasi le itu o le tatou maketi, ia, mo le au vaega foi i le au turisi, nai o tatou tagata tafafao maimoa mai fafo, ia, le maua vaega foi e talamasinea ai foi le asia o le tatou atunuu ma mo suvagia. O le isi lea vaega o le tatou maketi, ia e te maua ai mea o taumafa ua uma ona saunia. O le a le tama lea? Limu. Ia, fia tau ua limu. Limu fou lava faatoa taunuu mai nei taeao o lea e maua. Ia, vaega uma na o faleaiga, lea foi e maua i tatou maketi, ia, tulaga masani ma vaega masani o le tatou atunuu, o lo o faia foi lea auaunaga o le tapenaina lea o taumafa, ia, mo le malu taeao fetaui lelei, ia, ma le uso mai o le atunuu. Vaisalo, kokoesi, kopai, faausi talo, $10, suafai, ia, na, vaavaai mai ai, maimoa mai ai le tatou atunuu ua leva ona saunia pepper chips. O le vaega lea o le tatou maketi, uma mai o le ogatotonu o le maketi, ia, o lea e maua ai le tele o vaega na o taumafa. O le kama lea o Luau, Luau peepee, Luau pipi, fai ai eleni, ah, ia kau. Ia ngā, maua foi le talo, ia vevela, maua le ulu, talo, e sili lava foi lava le imiki i le kama lea e uma ai lava le aso la e maoga, la e seki, ah. Ia, tasi o vaega ua leva ona usu mai, ua tapena foi taumafa mo le tatou atunuu, taumafa vela. Ia, lea la ua tatou tau faaiuiu mai i le vaega lea o le aufaiteu, se tasi o auaunaga e matua manaomia tele. Ia, ma e pei lava o le tumua lea o tapenaga a le isi vaega tele o le tatou atunuu i mea nei o Aso Toonai, ia, aua e moomia le teu o le falesa, moomia se teu o le faaipoipoga, o ai o fai sana aitu i lenei aso. Ia, lelei lava le aufaiteu, agai mai, tala mai aao, afifio mai le aufaiteu, tele le au faiatinae, manuia ai lo tatou atunuu, manuia ai foi latou o lo o faia lenei atinae, tele le teu, fugalaau eseese. Ia, e pei lava o le mea masani, a e le sau faatau lau teu ua uma ona saunia, ia e te sau faatau atu ia se vaega o fugalaau, ia ona e alu lea o oe e tui lau teu i le lou maota ma lou laoa, saunia ai foi ia tulaga latou o teu mo le falesa, ia faapea foi ia tapenaga o lenei Aso Toonai. Faamoemoe uma mo le Aso Sa taeao. Tele na vaega le aufaiteu fugalaau. Tele foi le galuega e fai ai, aua e fai o le tausiga o le togalaau. Ia, a o le tau tapenaina foi o le vaega tuuina mai ai ia le tele o teu fugalaau. Ia, ma tuuina mai ai nei i le tatou maketi, o lo o tele le avanoa o saunia ai, ia, ma tapena ai. Nisi na vaega lea ua tatou i i vaega lea o tapenaga mo mea o laei Samoa, maua le fue, ia, mo tootoo fetalai o le atunuu, maua le ula, o se ituaiga ula, maua le ato, ato fala mo tamaitai, maua le siapo, tanoa ava, o se ituaiga tanoa i ona teuga eseese. Ia, vaega uma na ua maua atu foi e le tatou polokalame ma le tatou asiasiga i lenei taeao o le Aso Toonai. Ia, e manatu o le siui ma le taualuga lena o le tatou polokalame o le tatou lipoti ma le maketi i Fugalei mo lenei taeao o le Aso Toonai. Tele ma anoanoai vaega ua saunia, ia, ma tapenaina aua manaoga o faatauga mo le tatou atunuu aua le Aso Sa taeao. Tatou feiloai i le vaiaso fou mo se isi faaopoopoga. Manuia tele lenei Aso Toonai, manuia foi le Aso Sa taeao. Faafofoga ma maimoa le lipoti a le maketi i se vaaiga i seleselega o galuega a le aufaifaatoaga, atinae ma pisinisi laiti, meataulima, taumafa mata ma isi auaunaga eseese ua tapu faatasi i le maketi i Fugalei. O lo o galulue soosoo tauauai ma le Ofisa o Taui mo Faalavelave Tutupu Faafuasei. Faafofoga le siufofoga o Samoa, le 2AP ma maimoa i ana itulau le Facebook ma le YouTube i taeao o Aso Lulu, Aso Faraile ma le Aso Toonai. Le ripoti a le maketi i Fugalei. Faafofoga ma maimoa.